إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار، وبعد. Bann frer, ser, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Nou remersie Allah Rabbul Alamin, selwi ki par so faver, nou pou kontign fer rapel konsernan bann erer ki bann dimoun fer konsernan roza. Alor, dan nou sesion yer, nou ti koz konsernan bann dimoun ki pa kapav gard roza, alor zot donn fidya. Alor, fidya, se enn ibadat ki Allah Rabbul Alamin, limem li, li finn explik nou kouma nou bizin donn sa fidya la. Alor, Allah Rabbul Alamin, li dir, "وعلى الذين يطيقونه فدية طعام مسكين." Alor, bann ki kapav gard roza Ramadan, zot donn fidya, nouritir dan pov. Alor, nou dir, zot kapav garde, me selman malgre sa, zot ti ena sa permision pou zot swazir o koumansman. Allah Rabbul Alamin, kan li koz fidya, li dir, "طعام مسكين", savedir nou donn nouritir enn pov. Alor, erer ki bann dimoun fer, olie ki zot donn nouritir bann pov, zot donn pov la larzan. Zot donn pov la larzan. Alor, pena dout ki sa, li enn kiksoz ki li kontredir seki Allah Rabbul Alamin limem, li pe ordone dan sa ayat la. Alor, tir fidya an form larzan a bann miskin, donn sa bann miskin, se enn erer, parski Allah Rabbul Alamin inn presize, li'nn dir donn nouritir a bann pov. Komite Fatwa Larabi dir, donn larzan olie donn bann pov manze, sa li pa konte. Komite Fatwa Larabi, ki vedir, si enn dimoun, olie ki li donn manze, li donn dimoun la larzan, alor, zot dir ki sa li pa konte, sa fidya la pa konte. Li tom kom enn sadaqa. Me selman kom fidya, li pa konte parski Allah Rabbul Alamin inn presize, inn dir donn manze. Komite Fatwa Larabi touzour dir, konsernan fidya, li sifi pou ki sak zour ki to pa finn gard roza, to donn enn pov manze. So kantite, se lamwatie swa, ki li apepre 1.5 kilo diri ou dible tann ou kiksoz sanblab a sa ki normalman bann dimoun manze dan zot pei. Alor, li fasil, dan sak pei, ena kiksoz ki zot manze. Swa zot manz lafarinn, swa zot manz dible, swa zot manz diri, swa zot manz bann lezot grin sek ki normalman nou kont li kom bann nouritir de baz. Alor, si enn dimoun dan so pei, li manz dible, ou donn li dible. Si manz diri, ou donn li diri. Si manz lafarinn, ou donn li lafarinn. Kouma dan Moris, alhamdulillah, Morisien manz lafarinn osi, li manz dible osi, li manz diri osi. Alor, li pa enn problem, ou kapav melanze tou. Oubien si manz tam osi, ou donn li tam, pena problem. Alor, tousala se bann nouritir de baz ki ou kapav servi pou tir ou fidya. Alor, dan plas tir sa bann nouritir la, enn dimoun, li tir larzan, li pa permisib. Alor, boukou dimoun fer sa erer la, olie ki zot donn nouritir pou fidya, e mem pou zakatul fitr, zot donn larzan. Alor, fidya avek zakatul fitr, sa de la bizin donn nouritir. Tandis zakat, zakat, sannla ou donn larzan. E erer ki boukou dimoun fer, zakat, zot konverti li an rasion, zot donn dimoun. Zakat ki bizin donn an larzan, zot konverti li an ki? An nouritir pou donn dimoun. E fidya, e zakatul fitr, ki bizin donn an nouritir, sannla zot donn li an form larzan. Get kouma shaitan, li anbelir bann aksion bann dimoun pou fer dimoun fer erer dan zot ibadat. Alor, pena dout ki sa, li kont kom enn erer, kan enn dimoun, olie ki li donn nouritir, li donn larzan dan plas ki li donn nouritir. Dan nou leson yer, nou ti koz konsernan bann sahaba ki pa ti pe gard roza akoz vieyes. Alor, zot ti pe rasanble bann dimoun pou donn manze. Alor, se sa, seki Allah Rabbul Alamin finn ordone dan Koran, E se sa ki zot finn konpran e zot finn pratike. Alor, li kont kom enn erer si enn dimoun, olie ki li donn nouritir kom fidya, alor li donn larzan, alor sa, kouma Komite Fatwa Larabi dir, li napa konte, alor li pou bizin tir nouritir osi. Koumsamem, parmi bann erer ankor, se ki ena dimoun, li prese pou tir so fidya. Avan mem Ramadan rantre, ou trouv li fini tir so fidya. Alor sa osi, li kont kom enn erer. Alor, Imam An-Nawawi, li dir, si le vieyar avanse an laz, li oule tir fidya avan larantre de Ramadan, li pa permisib. Li pa gagn drwa avan lantre Ramadan fini tir so fidya. Alor, fidya bizin atann Ramadan rantre. Alor, ou ena swa, swa koumansman, swa omilie, swa lafin, kouma Sheikh Bin Baz dir, gagn drwa donn manze dan koumansman mwa Ramadan, so omilie e so lafin. Alor, li pa enn problem, ou anvi donn fidya la koumansman, ou anvi donn li omilie, ou anvi donn li lafin, mem apre Ramadan, tousala, li napa enn problem. Me donn avan lemwa de Ramadan, sannla, li kont kom enn erer ki nou bizin evite. Alor, azordi, nou aprann ankor de erer ki bizin evite. Se premierman, nou napa tir fidya dan form larzan, me nou tir fidya dan form nouritir de baz ki mansione. Alor, so kantite, kouma nou ti dir, se 1 kilo edmi par zour. Savedir, si nou ena 30 zour, par 3 liv, li kont 90 liv, swa 90 liv diri, oubien 90 liv lafarinn, oubien 90 liv dible, ou gete ou, ou donn sa enn miskin, ou anvi donn de, trwa miskin, li pa enn problem. Seki inportan, se ou tir sa kantite nouritir la, e ou partaz li a bann miskin, e nou dir gagn drwa donn enn sel fami osi, si li merite, ou donn li tou, li pa enn problem, e ou kapav tir li, kouma nou aprann, swa koumansman di mwa Ramadan, swa omilie, swa lafin, me pa gagn drwa donn avan Ramadan, sa osi li kont kom enn erer. Ki Allah Rabbul Alamin li donn nou lakonpreansion e li ed nou pou nou met sa ibadat la an pratik kouma bizin. أقول قولي هذا وأستغفر الله لي ولكم وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين.